Let mi sing, sing. Mi sell mi oil, mi sell mi oil. Yeah. Mi sell it inna di rain and mi sell it inna di sun. Di plan here. Yeah. But we sell Father and Son. If yuh nuh have no money, yuh nah get none. Di plan here. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Plummy, give dem di style. Everything sweet. Nothing nuh sour. Come in. Everything what? Sweet. Nothing nuh sour. Selling at the sun, I'm selling at the, come now. Seh weh we hear. Come sell it. Seh black. Yeah. Yuh want hear di slang? Seh Plummy, yeah? Go on now. Seh Plummy, yeah? Vibes up the thing. Everything sweet, nothing nuh sour. Yeah, man. Seh it now, seh it now. So yuh use so much salt? Yuh know bout pressure. Yuh know bout pressure. Come, nuh more one to yuh now. Weh yuh go? Seh, yeah, run left sale. Do it now. Yeah, di fans dem want hear yuh, man. Di fans dem want hear yuh. Alright, mi haffi run up dis and when mi a come back down. Hear yuh now. Alright, two plum $50. Yeah. Everything sweet. Mi sell mi oil, mi sell mi oil. Yeah. Mi sell it inna di rain and mi sell it inna di sun. Di plan here. Yeah. But we sell Father and Son. Son. If yuh nuh have no money, yuh nah get none. Seh Plummy, yeah? Yeah. Yeah. But I don't know how to roll it. One. One, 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 one. Miss Dolly. Mama. Mama, you alright? How you doing? Fine. Dem come fi give yuh a walker. Somebody can come early, yuh never deh here. I'm deh a work, yuh know. Deh pon di work. Yeah, deh pon di work, yuh know. Yeah, yeah. Waan do di thing, yuh know wah mi a seh? Yeah. Mi haffi work fi manifest certain vibration, yuh know? Yeah, true, true. Man, I understand. Empress, you know, she's the one that grew Bob Marley too, you know. Yeah. Yeah, she grew Bob, and Bob Marley was living right over there. Okay. Yeah, she's Dolly. She's in her soon 95. Really? Yeah, she's very strong. And she looks good. Yeah, soon 95. Dolly, she's a big fan of Bob Marley, you know. Yes. Big fan of Bob Marley. And I tell her, my second time being in French Town. Yeah. Well, not where, not here, here. But where the, it's the same place. Yeah, first same place. Oh, okay. Culture Yard. Culture Yard, that's next door. It's the next road. Yeah. Oh, okay. Yeah, that's the next road. So she will purchase the walker from, yeah, for Dolly. Yeah. 'Cause you have Pablo from Canada. Yeah. He watch the program and he seh, well, she done need a walker. So him ask mi purchase a walker. So this is the walker from Pablo for Miss Dolly. And this one have a seat on there. Yeah. You can actually sit. See it, mama? So sit down on this one. Yeah, so this one. You can bring this down so we can go to the back and sit. Sit down. Sit down like that. Come on, like that. Yeah. Yeah, so that's it. 'Cause she have the strength to can move. Yeah, man, she can move around, man. Oh, she can move around. Yeah, man, anytime she get up, you know. Oh, well, this is perfect for her. Yeah. Just that, that's. So you can show him, Empress, how to close it when him ready. Oh, yeah. You can show. Press here. Press here and just close it. Both. Press it. In. Push them in. Yeah. In like so. Yeah, but lift up the seat though. And then lift up the seat. So you'd have to lift up the seat first. Up. Right, right. Go like this. Yeah. Yeah, one can, I think the other one go in. Then it closed more firmer. Right. One go in first. Yeah. Yeah, then press, yeah. Close. Right. And I say, when you open it, it like. Yeah. They put this. Right away, yeah. They put up the seat now. Outside. Yes. Put that down. Yeah, man, she sit. Yeah, when she sit, yeah. You can also adjust it if you want it a little higher or something, 'cause you have the bolt here. Yeah. You can go higher as well. That's the shortest, but you can go higher for, you know, the still the support. 'Cause you have how many bolts? I think like eight of them. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Yeah. So all you have to do is just hold the phone. Like you squeeze. You see this thing here? Yeah. Hold on, I don't want to like move it. Go on, in. Where you going, down? No, you can either move it, pulled. Yeah. Hold on. I need the other one to come back out. Which one? This one, like a pin them there. Can adjust it. Yeah, you can adjust. I think you need to pull up. Yeah. Yeah, there it go back. But all you have to do is squeeze and pull up. Yeah. But you want it higher, or that's good for her? No, man, she's short, you know, so this is the right size for her. But I'm just saying, just in case if you want to adjust it, these are the bars here. Yeah. You just squeeze in and pull up the bars. Yeah. And then it just jumped into the hole, yeah, whatever ones you want. Yeah. Okay. So press and So you want to try it? Or you want to try it, bald guard? Yeah, but I love that. Turn it aside. Turn it aside. Yeah. Yeah. So she can sit down in it as well. Mama, come get up and come go and sit down in this. Probably gonna have to get the, like the bottom of that thing. Come sit down. Come sit down. Hold on, pan. Yeah, hold on. Because you know, the floor, like, you know, if that won't rock on it, you know what I'm saying, though? Fix it. Yeah, her foot goes down and Turn on. Who said she can manage her for? Turn on, mama. She can turn? Turn on and sit down on this. All right, you want to help her? Let me hold her. Can you hold, turn her? Like, just a little bit. All right. You can go back a little. All right. She'll get used to it. Yeah. Yeah, man, she get used to it. She'll get used to it. But at least she can be outside and sit on the porch and stuff like that. She can walk around. Right. She can walk. Okay, so she fit enough for walk, right? Yeah, man. You can take off the, you can cut these off. Morning time, sometimes she just walk. If you have like a little cushion or something to make her, you can probably put it right here. Cushion, yeah. Cushion. Something soft. Put it on her. Yeah. Yeah. Yeah, man, that's great. Yeah. But she 95 though. She's, that's really. Oh my God. Yeah, both dem I talk about. You can't even lift her. Fine, good. I mean, you can lift her, like, bring her out too. Yeah. What she need to do, all right, you said she sit there then? You probably can get a pillow. Cushion. And her foot, a cushion or something. Cushion. And put her feet here, right. So it's still soft when she put her feet down. Yeah. You get what I'm saying? Like a nice, Oh, mi understand. Like a cushion, like a nice soft cushion. Yeah, man. So you probably don't need to adjust it at all. True. Yes. So have a pillow for that too. But the floor, though, you have to be, you see what I was saying, the floor, that part of it need to get fixed. See? That can stuck in it. Stuck in it, I go down. Turn it over. Go get him a cover. Yeah, you see what I'm saying? You don't want that, though. Yes, brother, yeah, that's the step. First. Yeah, feel it. The other one first. The other one first. Yeah, the one there first, yeah. So, yeah, see, close really good now. Yeah. Yeah. Can lean it up wherever, underneath the bed, anywhere. Yes, anywhere. Brother, yeah. Not big. Yes. The stairs. So we gotta thank You're bringing her anywhere, you can bring it with you. Yeah. Push it hard. Yeah. Yeah, man. Something we can move around. Exactly. Yeah. So we gotta thank Pablo from Canada. Thank you. For this walker for Miss Dolly. Good afternoon, Pablo. Manners and respect. And thanks very much for the walker that you provide for my grandmother, Dolores Francis, otherwise known as Dolly. Yeah. Manners, thanks, thanks again. Yeah. One love. One love. One. Blessing. One blessing. Ali, everybody, yeah, man. Be one. Yeah. Yeah. One family. Straight. One. Yeah. One. Friend indeed, man. Yeah, man. Hear that, brother? Friend indeed. Is it? One, you know. Indeed, man. Kino, yeah, man. Manners and respect again. No problem, man. You understand? You know your thing already. Manners. Manners. Up top. Miss Dolly. All right. Yeah, man, I done. Blessings, yeah? All right, you Dolly? You see you again, yeah? All right then. Yeah. They say fish today. Get dem season, you know. Yeah, man. Season up. Yeah, man. And the general know West Indies go Finland. So love how we deal with fish dem, you know. Yeah. Love how we respect dem, you know. Yeah. Yeah, man. Big up West Indies go Finland, you know. So, whole heap a, you know. So we have a big up Carrot Juice. Carrot Juice. And his wife Kay. Yeah. Oh, chef. Boom, you know. We have a big up Carrot Juice and him wife Kay. Carrot Juice and him wife Kay, you know. Yeah. Provide a meal, yeah. Dem seh your gungo peas. Yeah, go. And rice with some callaloo and some fried fish for the team. Fuck. Yeah, man, mi a tell you. See the preparation start with the, yeah, man. Yeah. See the, so the preparation start, you know. Yeah, man, straight. Wow, chef. Yeah, man, we have dem big, right size, you know. Yeah. We have big, we have small, we have medium, we have large. I have large. Yeah, man, so. All different size. Yeah, man, all different sizes. You know what I say? Yeah. Wow, you know? So the team nice today. Yeah, man, so Carrot Juice and him wife, Kayla. K. K. Whole heap a respect and love, you see mi a seh? So no food fi a cook and, you see mi a seh? Yeah, yeah. Yeah, man. Whole heap a respect, you see mi a seh? Yeah, big up yourself. Carrot Juice and him wife, K. Whole heap a respect, you know. You see mi? Sure. Yeah, man. Dream team, you know, 'cause we have some proper shirt to come out next month, you know. Yeah. Straight, you see? Yeah, man. So yuh seh it's a di gungo piece. Yeah, man, gungo up and running, yuh know, yuh know. Gungo piece a bwoy. Gungo piece, bwoy. What kind a gungo piece? A black? Yeah, di cow one, yuh know. Cow. Oh, gungo piece, and see di callaloo nuh arrive yet. Yeah, see it? Yes, some callaloo pon di side. Di gungo this, so a boil it, it get red and red, yuh know. Yuh see mi a seh? Chill. Listen. Yeah, man. Oh, yeah, man. Carrot. My wife care. Whole heap a respect and love, yuh know. Yeah, sure. Yeah, man, 'cause without yuh, this wouldn't be possible, yuh know. Yeah, yeah. Yuh look at my pattern, that's a gungo a boil, yuh know. Yeah. Look at the chef, yuh know. Watch it, proper looking and give, watch it. Yeah. So the chef mek di counter dem go up and ting. Yeah, man, some counter dem go up and proper ting, yuh know, some season part and, yuh know. Yeah. Line up some season and ting and ting and, yuh know. No, yeah, man, 'cause Work in progress. Can't stop. Work in process. See, now we are my place, yuh know, city. Yeah, man, twice, yuh know. Twice. Yeah, man, New York twice. Yeah, so man. Carrot Juice and your wife, big up. Carrot Juice and your wife, big up, man. Carrot Juice and Kaya. Yeah. Yeah. All the respect and love, yuh see. Straight. Oh, yeah, man, 'cause, yuh know, Finland, West Inco. Yeah. Yeah, man. All in place there, yuh see mi? Yeah, yeah, man, Finland, West Inco. Yeah, man, 'cause I sit down now. Love wanna take care of the youth dem, yuh see? Yeah, yeah. All donors big up, yuh know. Yeah, man. Yeah, yeah. Straight. Yeah, man, I see proper ting, man, 'cause I see now with different shirt, and I see it, man. Canada dem deh, yuh know, so Yeah, man. Canada dem big up. Canada. Yeah. All about Canada big up, yuh know. Yeah, Canada. Toronto. Yuh see mi a seh? Toronto, Canada. Whoa. Whoa. Yeah, man, yuh see? Yeah, man. The Carrot Juice, big up yuhself in the right. Carrot Juice, yeah, man. Provide a meal fi di team, yuh know. Carrot, one of dem day, yeah, get some carrot, yuh know, 'cause like a boy blend some carrot juice. Yeah. Proper mek yuh see it, yuh know. Yeah. Carrot juice, love carrot juice, yuh know, good for eye. Yeah. Yeah, man. Oh, Carrot Juice, big up, yeah. Straight. Old place, yeah, man. Whoa. Yeah, yeah, I mean. Tall P. Yuh know, so Carrot Juice, man, Carrot Juice and dem wife seh, yo, di team fi eat good today, so fry fish, gungo peas and rice with callaloo on di side. Weh yuh see, Genius? Yeah, man. Weh yuh see, Carrot Juice and wife? Yeah, whole heap a love, yuh know. Beautiful love, yuh know. Canada too. Straight from Canada? Yeah. Genius, yeah. Straight love, yuh know. Yuh hear that? Right now, dem pon di working ting, same way. Same way, work a go on, yeah, work a go on, beautiful chef kitchen, yeah. Yeah, man. Spartan. Alright, teacher, stay on. Whoa. Whoa. Enter. Up top, my boy. Yeah. Jen. Yo, bro, wah gwaan? Deh, man. Dem seh up inna di place. Yeah, di ting up and running. Glad fi see yuh, Kino, man. Yuh hear that? Yeah, 'cause yuh know when di whole chef up deh so a while ago, but yuh know di work a go on up di kitchen and dem a cook same time. Yeah, yeah. Yuh know, fi walk come in here, 'cause a whole heap a knocking a go on pon di house top. Really? Yeah, man. So yuh know, so no rain can't fall inside no more. Yeah, man. Yeah. No matter how far rain fi yuh, man. Yeah, man, water run off a house top. It nah run inside no more. Yeah, which is so we give thanks to di donor dem. Always, man. Always. Blessings to everybody, man. Yuh see it? Reach out. Thanks a lot, 'cause I know unu deh so right now. Yuh see it? Yeah. Blessings to all of unu. Still memba unu, still love unu same way. Never forget unu, yuh hear that? Yeah, yeah. Only for blessing and appreciation every time. Yeah, yuh see mi? Deh a same way, Kino, man. Cool, man. Yeah, old chef. Oh, yeah, man, yuh see, man, a big up to yuh, right? Yeah. Man, big up inna mi, yuh see mi? Blessings, man. Big up all donors, yuh see? Yeah. See Canada. Straight up. I get love Canada too, yuh know. Yeah, love Base Station. Yeah, man. It's my station and Snoop station. Yeah. Big up Buff Bay Radio Station, yeah? Love Bay. Love Bay. Love Bay. Yeah, man. That's the whole dream team. Yeah, man. A dream team station that. Yeah, man. Love Bay. Whole heap a love and respect. Yeah. Yeah. Big up the Love Bay station. Wow. Big up the Love, yeah, man. Whole heap a love. Yeah, full station that, man. Good station, man. And we have to big up Carrot Juice and him wife, Kay. Yeah. Provide a likkle meal fi we today. Some fish and Juice and him wife, Kay. Whole heap a respect and love, yeah. Time, time. Fish and gungo peas and rice with callaloo on the side. Carrot Juice and him, yuh see mi? And him wife, Kay. Blessings every time. Out of Canada. Really respect it, you know? Yeah. I really appreciate it, 'cause it do help a lot of people in the community. We're some old ones, you know, yeah. So we are kinda need, you know? Yeah, so the chef a go fry some chicken as well too. All my respect. For the elderly dem. Yeah, man. Inna the day, chef a go fry some chicken too. Whole heap a things a go on, man. Yeah. Fry some chicken and, you know, yeah. Which is right, which is right, you know? Yeah. So, whole heap a respect and love, you know. So we are trying. Yeah, get the thing up and running. The thing just a slice it up and running, you know. Yeah. So, Gingy, mi have a likkle donation fi yuh as well too. Yeah. I have a donation fi yuh as well from Miss Brenda. Yeah. From the US. Okay. Yeah. $2,000 from Miss Brenda. Okay. From the US. Yeah. Blessings, Miss Brenda. You know, give thanks a lot. Really appreciate it. Brenda, come here, Brenda, you know? Come on, so give thanks. Yeah. Miss Brenda, come respect a lot, you see mi? Yeah. Blessings, eh? Miss Brenda, boy, so, yeah, man. Whole heap a respect, I see Miss Brenda. Big name she have, you know, 'cause we don't know a teacher. Teacher. Boy, wow, yeah, man, Miss Brenda. Yeah, you know, so, yeah, man. Whole heap a respect and love, yeah. Big name yuh have, man. Respect. Yeah. Blessings. Loving name, you know. Yeah, man. So we also have a donation for the chef towards the materials. Yeah, man. So yuh done know the chef sink haffi buy. Sink haffi buy, yeah. Paint haffi go buy. Yeah. Yuh see mi? And then we coulda want get some tile. We try to tile out the flooring as well, so. Right. Broke up tile around the station. Yeah, get some tile. Some broke up one, yeah, no? Yeah, get some tile for the flooring, some thin set, so. Yeah, man, and a smart set. Yeah, so we gonna need some more donation towards the likkle material. So anything we get now, yeah, man. Yeah. We just make it to use and put it where we can buy with what we can buy at the minute. Need the sink and we need the paint. Yuh see mi a seh? Yeah, yeah. Yeah, man. Main thing, whole heap a love and respect fi all donors, yuh see? Yeah, man. Yuh see mi? Carrot. And him wife Kay. Juice yet, yuh know. Yeah, man. No, mi nuh drink no carrot juice yet. Yeah, man. We blend up some soon. Yeah, man, I know mi nuh drink no carrot juice yet, yuh know. Once the shop up and running, yuh know. Carrot, yeah, man, carrot, carrot. We need some carrot juice, man, fi show yuh how we deal with it, yeah, man. And yuh also have Marlene Jenkins who send something fi yuh shop here as well too. Yeah, man, Marlene. So we nuh put that out yet. Yeah, man. Yeah. Marlene. And her daughter Keosha. Marlene, Keosha. Whole heap a respect and honor and love. Yeah, man. Out of Canada as well, yuh know. Canada, that is another love Canada too. No, yeah. No, yeah, twice. Whole heap a love. Yeah, man, same people dem a reach out and dem. Yeah. Dem really see the program and love it and understand, you know, so. Yeah. A whole heap a blessings to people dem out here and a see it, yuh see. Yeah, true. 'Cause a good thing yuh a do up here, yuh know. Yeah, man. Whole heap a people yuh a help, yuh see, bro. Yeah, for real. Yeah, the people dem really gravitate to it all over the world right now. People a talk about yuh program, so. Yeah, yeah. A good thing yuh a do, brother, man. I love that, man, 'cause a whole heap a people know yuh have to help right now, yuh know. True, true. Whole heap more. Just time still and, yuh know what I mean? Yeah. Yeah, man. I just want to say Dream Team keep strong. Everybody keep fit and, yuh know, yeah, yeah. Protect yourself. Oh, all the donors dem, just be protect yourself, just be safe, 'cause yuh done know the corona likkle virus. Yeah. We just want to see just pass and know seh everything a come back to normal and dem something, yuh see? Yeah, yeah. So, yeah, man, really respect and really appreciate everybody still, yuh see? Alright then. Nah forget dem, yuh know, care one, yuh know, care one, 'cause dem. Can't forget where we come from. Yeah, man, straight up, man. Can't forget. So, man, I see it. Yeah. Real, so, real. Boy, yeah. Yeah, man. Have a donation fi yuh from Martin and Brenda from Toronto, Canada. See Brenda, yuh know, who Say Canada again, another place. Yeah, from Martin and him wife Brenda. Yeah. No, sorry, him wife Deborah. Yeah, so Martin and him wife Deborah. Deborah. Yeah. From Canada towards the kitchen, $5,000. Yeah. Whole heap a respect to Martin and Brenda, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause we done know we haffi get the paint and the sink, yuh know. Yeah, yeah, yo. Whoa, yeah, man. We haffi get dem thing deh. Oh, man, man, which is right. Same thing deh. Haffi get dem fi sort out more, yuh know. Yeah. And get dem sort out. Color blue with Dream Team. Yeah, man. And it's Wow Chef. Yeah, man. With Italians. A whole heap a writing a go pon it, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Man, see that. Whole heap a variety dem a go pon di shop, yuh know. Yuh see it? Yeah, man. Wow, chef, Italian spikes. Dance dem nuh come out yet, yuh know. No. Man. Yeah, man, yuh see it? See that, people? Dream team. Dream team, yuh hear that? One team, yuh know. One team. See it deh. Family settings, yuh know? Yeah. Awesome, man. This the world a look up to right now. Everybody want to see that program now. This, yeah. See mi? Mi fi tell yuh, Kina, yuh a do di thing, yuh a do di right thing, bro. Yeah, man, right thing, yeah, man, right thing, yeah, brother. Yuh see mi? Awesome, man. It. Yeah, man, see di team, yuh know. Yeah. When I see di white and another blue, yuh know. Yeah. Yeah, man. Really, really there. Yeah, man. Okay, we have di painter just forward inna di building, yeah. Straight up, yeah. Come di right time, painter. Yes, sir. Think 'cause we have a donation, yuh know, for yuh, fi buy a phone. Buy for Makeup Michelle, so mi always talk to her and tell her seh, well, yuh have a phone. She seh, alright, then just keep it, him put it inna him pocket. 'Cause yuh done know him always a do a good job. Sure. Yeah. So yuh have $5,000 from Makeup by Michelle from di US. Yeah. 5,000 from Makeup Michelle. Michelle, yeah. Thanks, yuh know. Whole heap a respect. I never have a phone still, and I bless yuh with this weh yuh send come give mi fi buy a phone, but I get one same time. And I make sure I top it up. So nuff respect and love. See dem, man. Yeah. Oh. Dem have di phone, so. Oh. Yeah. At least yuh have Yes, man. Yeah, man. Give thanks. Respect, yeah, Michelle, Michelle, whole heap a respect. Yeah. Man, every time. Yeah. Makeup by Michelle. Yeah, and I love that smile there. I don't see it, yuh know, but I only hear it, yuh know, Michelle. Yeah. Such beautiful, so, yuh know. Yeah. Makeup, yuh know. Yeah. Wow, Michelle. Yeah. Big up yourself, woman. Yeah, anything yuh want. Can call Michelle Boo. Michelle Obama. Who that? Aha is here. Aha. One team, man. Chicago Bulls. Which is right. Jordan. And Jordan, yeah, colors, yeah. Yes, man. Red. Yuh see deh, one team. Twice. Yeah, man. You win. Twice. Yeah. Big up all a di donor dem again, yuh know. Yeah. Yuh know, mi just a come from out a mi crib. Yeah. We did a rest up a while ago, yuh see. Our house we call a crib, yuh know. Just a come from out a mi, and that's why mi just a come from out a mi incubator. Yeah. Well cool. Yuh see it, so join in now, yuh know. Yeah, see. Which is right. Which is right. Big up all a di donors dem, yuh hear mi? Yeah. Nah, Paul Brown. I big up Carrot Juice and him wife Kay. Carrot Juice and him wife Kay. And dem a provide Yeah, man. a meal for yuh today. Today, yeah. Fried fish and gungo peas. Fried fish and gungo peas. With callaloo on the side. Jesus Christ. Yuh know, mi haffi drink a glass a water first, yuh know, before we attack that food, 'cause, yeah, man, just go and big up unu self and continue do di good work, yuh see? Yeah. So we deh yah do di good work, set speed, yuh see mi a seh? Alright. And we haffi big up di man weh a set di camera key, yuh know. Yuh see? Yeah. More time mi haffi deh home and I wonder if di camera a go mash up star, 'cause we want di good people dem see we. Yuh see? So we want di camera. We a pray fi it, man. We a pray fi all di next camera. Yeah. Yuh see? So mi get one, man. Yuh know seh mi get one, man. We haffi big up Carl and Denise, man. Yuh know, Carl and Denise, just want big up unu self. Alright. Yeah. Yeah. Wow. Yuh see? Yeah. Mi a seh, see Carl, yeah. But Denise up there. Yeah. Yuh see mi a seh? So big up unu self, since Carl and Denise. Angie and Charm and Sandy. Yeah. Likewise, love goes up. See, Boxer. Church. Yeah, your daughter. Big up di church, set speed. Big up di church, set speed. Yuh see? Radio station. Whoa. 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 Nuff love. Yeah, so big up di sound. Yo, bless up now, man. Nah, man, yuh done know, yuh know, we nuh forgot yuh, nah, man. Yeah. Done know, yuh know, heart a love, yuh know, nah, man. Whole a di donor dem. Octavia. Yeah, man. Yeah. Now we want to big up to Mikey Flex. Yeah, man, start it. Yeah. Him man deh start with mi, so yuh see Mikey Flex. Whole heap a respect to you, brother. Yeah. Every time, always remember, never forget, brother. Big up Mikey Flex, straight. Blessings. Every time. Every time. Yeah, man. Really, man. Yuh see it? Yeah, straight. Straight up, man. Everybody, every donors, blessings. Big up. Always. Give thanks. Yuh see mi? So, chef, yes. We go inna di kitchen and we can remember everything about boil up. Yeah. Yeah, straight up. Yeah. Charge. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.